BIVA JWMATIYA tangui bihiya sinal akrok hinjakna nangkha tei BIVA JWMATIYA ni boyfriend ketal James WANG CING akok bwsuk joratui kwbui. Hello bayab songsung talsa talnui romui kwbangma social media ni bisingtui nugui no man tongo BIVA bai James WANG CING no tui kok kherek salaimani akorok. Puila ono kaisa kok sanani musungu o video swnamjakmani kebono naisileui jolegui swnamjakmani ya abo lukurokni samungno tui saimana bagui swnamjakmani si. BIVA JWMATIYA te James WANG CING a kwnui ni kokno sana swkang BIVA JWMATIYA sabo kisisa kok khursathai klaio. BIVA wngkha khoroksa Tripurani top Kokborok actress hwnui mano. Kha khlai kwbang borok no saimano hwnui tei bini kami wngkha Killa 18 blao. Bo tamo album eba bo Kokborok music video bai no Kokborok music video haparo phaika hinke malaina kwrui nungbai a music video bai no puila BIVA JWMATIYA sinijakmani. Tei o music video album o motom deborma bo tongo. BIVA JWMATIYA ni music video akorok no khursaui naikha hinke chwng nugo. Kwbangkok music video no super hit mangno khlaio romdi nono one sogui. A music video total 25 lakh views phaijak tabok suk jorao. Tei bo tongo belai mwchangjak 45 lakh views phaijak. Kisa ke 38 lakh. Noglaya 42 lakh ani tmasaya tong 38 lakh views phaijak. Oda sikon 42 lakh views phaijak. Dema Kopile Saya 37 lakh views phaijak. Tei bo kwbangma no tongo. Hinke BIVA JWMATIYA ni music video rokni bisingo botamo music video kwbangkok views phaijak hinke belai mwchangjak. A video o 45 lakh views phaijak. Hinke baidi saimanlaini tangui BIVA JWMATIYA no baksa borok rok bihiya buini chala segui nao akorok kwbangma podrepot hinlaikha. Tei BIVA JWMATIYA ni boyfriend James abo kwbui na tatal srai ka saimanlainai. Jefro talthamni swikango puila BIVA bai James no kwnui social media ni bisingtui nugo aporni simini lukurok kok kherek lainani chengkha. Tamo BIVA ni boyfriend de abo ba bai ili ni boyfriend sible akrok hnui abo no lukurok srai ka saimana musungjago tamo kwbui kok. Pia baksa borok ro hinke BIVA bai James no social media o kwnui nugma bai no relationship o tongo na hnui khakai nakha kwbang lukurok no a kok bwsuk joratui kwbui tei tatal chetraui naya karui no comment ni bisingtui pupui papai hinlaisi tongkha. Hinke a lukurok comment ni bisingtui BIVA no tamo hinlai tongkha kisa naiui nailaiano. Khoroksa comment khlai sakha BIVA buini chela seknai bwrui lasima kwrui akorok hnui te khoroksa sapiukha ang BIVA no belai no naithokjago. Tofano kapna musungu ani bai ili ni boyfriend no nama bagui akon jotoni no kahani tongo. Well congratulations ani bai ili no khariogo. Te khoroksa hinke hairok khuni sawis tongkha bai Elizabeth ni si boyfriend tamoni bai Elizabeth ni boyfriend no la BIVA James new relationship ketal 10 kaijaknai borok khonao. Bai Elizabeth ni boyfriend silamo BIVA buini chelano sekna bwsuk hammanai. Nung buini kwcharo habui bai ili ni James ni kwcharo phaiui lasia nini koita jaga hamjakha saka teibo kwbangma hinbaikha a hairok hnui. A comment rokni bisingtui nugmani BIVA no chajaya ongkok baimani. Pia BIVA no seknao hinma rok hinke tamo jani haiyengui thango. Koke haise jani live tongo borok bo mungsasuk problem rok ongui no gothogya rok ongui no break up rok onglaikhana. Jotoni live no abo hai jora gothogya rok ongo. Khoroksa bai break up ongkha hinke no sasung to langma kolongma tongui thangmaya bole loge songnango. A kok no tui takhok James WANG CING le tamo hnui saka naidi khoroksa comment ni bisingtui sengkha takhok James no nini girlfriend BIVA de hnui. James saka ihi girlfriend ya ani basi si hnui. Khorok saka James ni girlfriend BIVA de hnui bo saka i norok a kok rok ni bisingtui romui no mankha BIVA bai James tamo klai.